Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хастам бу АллахӀана, вай боданашкара серлонга даьккхина, вайн нийса некъ гойтуш, сийлахь долу вайн Къуръан доссина волу. АллахӀа боху шен Къуръан хьокъехь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Къуръанах ойла ца йо те цара, я церан дегнаш тӀехь догӀанаш ду те ахь? Бусалба вежарий, йижарий, тахана со шуна чӀогӀа боккха кхаъ баккха ваьлла. Вайна адаьлла нохчийн маттахь маьӀнаш даьккхина сийлахь долу Къуръан. Къуръан вайна деша хаар важиб хилла ца Ӏаш, цунца Ӏамал яр а, цунца дахар дӀадахьа дезаш ду вай. Цундела чӀогӀа ладаме ду цунах кхетар. Хьекъалца ойлаш волчунна ма боккха кхаъ бу хӀара. АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ХӀара Къуръан беркате жайна ду хьуна. Оха хьоьга доссийна цаьрга цу аятан ойла ятархьама а, хьекъал долчаьрга хьехам дӀалацийтархьама а. Къуръанах пайда ца эцначу шена боккха эшам бийр бу цо, шен динан а, шен дуьненан а, иштта шен эхартан а. ХӀокху Къуръанах пайда эца аьтто хир бу маьждигехь волу имам шиъ а, къаьсттина мутаӀелим шиъ а хьехам беш волчунна а, иштта массо а бусалба лууш вайнех стагана а. ХӀара арахецнарг ву Турпале кӀант шайх Фарукъ, хьафизахуллахӀ. Делах кхоьруш болу Ӏелам нах, уьш пайхамаран верза нах бу. ХӀара санна Ӏелам стаг вайн къоман юкъахь хилар, иза вайн боккха йохкам болуш хӀума ду. ХӀокху Къуръанан маьӀнаш дохучу хенахь, 16 тафсир чуьра пайданаш эцна цо, иштта нохчийн маттахь долу пхеа жайнах а. Бакъдолуш, хӀокху Къуръан гочдеш инзаре дукха къахьегна еха заман чохь. Шайх Фарукъаса кхул хьалха а зорбане а даьхна арахецна ду чӀогӀа коьрта жайнаш: Булугъул-Марам, Ӏумдатул-Ахькам, Ӏалашоне кхачар, Бакъйине бух олуш долу, иштта кхидолу жайнаш а. Шуна уьш довза аьтто хир бу цуьнан сайта тӀехь islamnur.org. ХӀокху Къуръане маьӀнаш пайда эцар совнаха муьлхха а нохчичунна аьтто хир бу шен ненан матте ледарло йинчунна иза Ӏамабар а, карлабаккхар а. Къаьмнашна юккъехь хьо нохчий кхоьллина волу АллахӀе аяташ довзархьама доьшийла ахь иза хьайн ненан маттахь, хӀунда аьлча хьайн маттахь хьо динах кхетаро асар чӀогӀа йийр ю хьуна. Ӏаламашкахь хьо изза декъалвийриг ду хьуна хӀара. Шуна хаийла уггар сийлахь йолу проект хӀара хиларна, йоккха ял йолуш, боккха пайда болуш. Цундела аша лоцийла хӀара санна проекташна дакъа, къематдийнахь шайн хьесап атта хилийтархьама. Шайх Фарукъ санна, вайн къоман юкъахь жайнаш гочдеш, уьш зорбане а дохуш, бакъ буй те аьлла, чӀогӀа кӀезиг Ӏелам нах бу. Цундела цуьнан белхашах долу беркат катоханца хьаэца деза вай. АллахӀа Ӏилманехь совваккхийла иза, Дала цунна хаа яхйойла, къинхетам бойла цунах а, и кхиъна волу цуьнан дех-ненах а. Со чӀогӀа воккханца ца волу, хӀара болх бовзийтина сайга кховдорна, суна бакъдолуш чӀогӀа йоккха сийлалла ю хӀара. Муьлххачу нохчичунна шен маттахь деша ца хууш волчунна а хӀара жайна хӀоранна хӀусамехь хила дезаш ду. Хьуна деша ца хаахь а, ахь цунах пайда ца эцахь а. Я тарло хьуна цхьа зама, хьан тӀаьхьенах цхьаъ вала тарло хьуна кхунах пайда эцаш. Хьуна цунах луш ял йолуш, хьо дуьнен чохь вацахь а. بل هو قرآن مجيد, хӀара ду-кх сийлахь долу Къуръан. АллахӀа шен Къуръанан шапаӀатах ма дохийла вай къематдийнахь, доьшийла аша Къуръанан ненан маттахь даьхна долу маьӀнаш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.